Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman selangkung baris kaping kalih saking ngandhap. Wal khamisu utawi jauhar syarif, mutiara yang mulia sing diparingi Allah dhateng tiyang muttaqin sing nomor gangsal. Wal khamisu ta kang kaping 5 iku islahul amali, dibagusaken ngamale. Qala dawuh sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong akeh, ittaqullaha padha takwa sira kabeh, Allah ing Gusti Allah, wattaqu wa qulu lan padha ngucap sira kabeh qaulan sadida ing ucapan kang bener, qaulan sadida ing ucapan kang bener, yuslih mongko mesti bakal bagusaken sapa Allah lakum kedue sira kabeh a'malakum ing pira-pira ngamal sira kabeh. Iku surat Al-Ahzab ayat 7. Terus wa yaghfir lakum, wa yaghfir lan mesti bakal ngapura sapa Allah lakum kedue sira kabeh dzunubakum ing pira-pira dosa sira kabeh. Niku wa mayyuti illaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Wa man utai sapa kuyuti manut sapa man Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Allah faqad faza mongko temen-temen bejo sapa man fauzan ing kabejan aziman kang agung. Iku komplete ayat ngoten. Jadi surat Al-Ahzab ayat 7 ngantos 7 setunggal. Iku ayat sing nerangake tentang janjine Allah, kemuliaan sing badhe diparingi Allah dumateng tiyang muttaqin
Ya menika lek gelem takwa, gelem iman, gelem takwa, ngomongnya bener, mesti badhe wonten perbaikan perilaku. Yuslih lakum a'malakum niku wonten perbaikan perilaku. Nika teng ayate sing surat Al-Baqarah nika kadang-kadang aturan perilaku sing nganggo gambarane menungso dhewe. Umume sing tiyang ngaku iman tapi sakjane dereng iman. Iku diantarane cirine niku wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Nek diomongi wong bojo rusak-rusakan ngono to. Aja do gawe maksiat ngono to. Niku jawabe mboten kok kula niku mboten rusak tapi kula niki mbangun lho. Masa tombok togel mboten oleh wong niku nggih bangun ekonomi. Nek oleh akeh nggih kena nggih bangun ekonomi berarti tombok togel niku mbangun ngoten jawabe wong munafik niku. Padahal niku lek diterusne nggih bener secara ekonomi dadaan oleh akeh. Tapi secara akhlak, secara perilaku dadi rusak. Qaulan sadidan ngaten niki, wa qulu qaulan sadida. Berkatalah yang jujur yang benar. Dari wala zaman sakniki Pak, yang jujur niku nggih ajur. Nggih sing paling iso selamat nggih malah wong sing purun goroh-goroh ngoten niku apos-apos sithik-sithik ngoten malah selamat. Cara dadi maklar nggih gandong geret. Karo penjuale ya oleh, karo nganu ya oleh, ngundakno rego sak karepe dhewe. Niku malah iso mbangun. Nggih, bangun secara kepuasan nafsu, tapi secara perilaku niku merusak tatanan kepercayaan masyarakat. Akhirnya malah kabeh wong malah mboten percaya karo bakul, kabeh bakul gak percaya karo wong. Mergo enten satu pihak sing selalu dihapusi, ya selalu ngapusi, selalu kaulan sadidane mboten enten tapi kaulan kadiban, omongan sing goro. Akhirnya perilaku menjadi rusak semua. Tapi kalau orang itu mau merubah, mau bertakwa, ukuran salah benarnya manut Allah, ukuran baik buruknya itu manut ukurannya Allah dengan syariat Allah, lalu ucapannya benar itu juga benar menurut aturan Allah, maka perilakunya akan berubah menjadi baik. Yuslih lakum a'malakum. Janjine Allah ngoten niku. Wasadisu utahe kang kaping 6. Wasadisu utahe kang kaping 6 iku ghufranu dzunubi, di ngapura dosane. Kala dawuh sapa Allah taala wa yaghfir lakum dzunubakum. Jadi terus ayat kalau wau ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Niku ayat 17. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaghfir mesti bakal ngapura sapa Allah. Dadi sing wis kadung-kadung sing dosa-dosa sing pun kelakon niku lek purun takwa, dosa sing kelakon niku di ngapura dening Allah taala. Wa yaghfir lan kersa ngapura sapa Allah lakum kedhi sira kabeh dzunubakum ing dosa sira kabeh. Cara Jawane utange diputihkan oleh Allah, dianggap gak diutang, lalu diberi modal baru, aktivitas baru, kerjaan baru yang lebih baik, yang lebih menghasilkan. Itu harus ada keyakinan ketaatan yang total kepada Allah. Mulane waman utai sapa wong iku yuti manut sapa man Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Allah faqad faza. Monggo teman-teman bejo sapa man fauzan ing kabejan aziman kang agung. Niku jelas. Wa qala lan dawuh sapa watasiu. Lele kok watasiu. Wasabi'u tae kang kaping pinten? Wasabi'u tae kang kaping 7. Wasabi'u tae kang kaping 7 iku mahabbatullah
Wasabi utai kang kaping 7 iku mahabbatullahi cintane Allah. Begini wong mutakin. Kala dawuh sapa Allah taala innallaha yuhibbul muttaqin. Innallaha satemene Gusti Allah. Innallaha satemene Gusti Allah iku yuhibbul muttaqin. Tresna seneng sapa Allah al muttaqina ing pira-pira wong kang padha takwa kabeh. Niku surat At-Taubah ayat sekawan utawi surat At-Taubah ayat 7. Surat At-Taubah ayat sekawan utawi ayat 7. Komplite ngeten komplite. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adzin ini ayat sekawan ya. Wa in tawallaitum ini mulai yang 3. Mulai yang 3. Wa'adzin minallah wa adzanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yaumal hajjil akbari annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluh fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa basyiril ladzina kafaru bi'adzabin alim illal ladzina ahadtum minal musyrikina thumma lam yanqusukum syai'a wa lam yudzahiru 'alaikum ahada fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim innallaha yuhibbul muttaqin. Di tiang-tiang kafir sing purun tobat, purun mlebet Islam niku khairun lakum, tapi lek mboten ngerti, mboten purun tobat, berpaling, tidak mau mereken lagi dengan anjuran Allah, maka sebenarnya itu tidak akan melemahkan Allah. Fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Kalian tidak akan mampu melemahkan Allah. Dan babasyiril ladzina kafaru bi'adzabin alim, dan sampaikanlah berita gembira bagi orang-orang kafir bahwa mereka akan disiksa. Ya, disiksa. Kecuali orang-orang yang mau berjanji kepada kalian, ya, kemudian perjanjian itu tidak dirusak sedikit pun oleh mereka, lalu mereka tidak menantang kalian, ya, maka kalian pun harus menyempurnakan perjanjian itu sampai pada waktu yang sudah dijadikan kesepakatan oleh kedua belah pihak. Jangan takut kepada orang kafir, jangan takut kepada siapa saja, tetapi ketika kamu mengikuti, menepati perjanjian itu, kesepakatan kedua belah pihak antara kelompok Islam dan non-Islam, itu ada kesepakatan-kesepakatan yang harus ditepati. Kalau mereka menepati, kalian menepati, itu namanya kalian bukan tahan tunduk kepada mereka, tapi kalian tunduk pada Allah. Dan ketika kalian tunduk pada Allah, innallaha yuhibbul muttaqin, Allah mencintai orang-orang yang bertakwa. Dan sing ayat itu ngeten, kaifa yakunu lil musyrikina ahdun indallahi wa inda rasulih illal ladzina ahadtum indal masjidil harami famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Jadi dawuh Allah famastaqamu lakum, ya fastaqimu lahum. Selama mereka masih mau istiqomah menepati janji mereka kepada kalian, maka kalian harus menepati janji kepada mereka pula. Istiqomah menepati janji yang sudah disepakati. Karena innallaha yuhibbul muttaqin. Itu janjinya Allah, orang yang bertakwa itu akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wasaminu taekan kaping 8 iku alqabulu diterima ning amal. Nomor 8 niku enten janji diterima ning amal.
Karena memang akeh kaya apa ngamal kuwi nek ora diterima jenenge padha karo gak ngamal. Padahal sing ditampa ngamal niku namung saking tiyang sing muttaqin. Qala dawuh sapa Allah taala, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Innama yataqabbalu angin pestine kersa nampa. Innama yataqabbalu angin pestine kersa nampa sapa Allah Gusti Allah. Kersane nama mung minal muttaqin. Minal muttaqina mung saking wong sing padha takwa. Surat Al-Maidah ayat 17. Surat Al-Maidah ayat 17. Kumbritipun A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihim wa lam yutaqabbal minal akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Katakanlah, ceritakanlah, bacakanlah Muhammad kepada kaummu kisah, cerita, berita tentang kedua anak Adam. Ceritakan yang sebenarnya. Ketika mereka berdua telah mengajukan korban, maka yang diterima hanya salah satu dari mereka, dan yang satu tidak diterima. Nah, yang tidak diterima mengatakan la aqtulannak, sungguh aku akan membunuh kamu. Karena pada podo-podo nopo kopo memberikan korban kok sing ditampa kowe, aku gak ditampa. Oh, tak pateni kowe. Nah, katanya si yang satu, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Gimana toh? Memang sampean itu kalau zakat memberi korban tidak benar, ya mesti aja Allah nggak nerima. Kalau sampean mau diterima ya sampean harus bertakwa. Yang dihitung Allah itu bukan besar kecilnya, tapi kesungguhan sampean mau berkorban kepada Allah. Muttaqinmu itulah tumbuhkan dulu. Ketika itu sampai yang satu nantang begitu, terus yang Habil jawabnya, nah, kalau memang sampan pengen membunuh saya, ya saya nggak tahu lagi. Saya tidak ingin membalas, ingin membunuh kamu. Inna wa ma'ana bibasitin, ma'ana bibasitin yadaya ilaikali aktulak. Inni akhafullaha rabbal alamin. Jadi Qabil kali Habil niku ngoten niku, sing Habil niku pun Allah, sudahlah, saya tidak ingin kok mendahului membunuh sampean. Jadi saya tidak punya prinsip. Kalau saya nggak membunuh sampean dulu, sampean mesti membunuh saya, maka sampean saya bunuh dulu. Enggak. Ini akhafullah rabbal alamin. Saya nggak takut siapa-siapa. Saya nggak takut sampean, nggak takut sampean bunuh, nggak takut apa-apa. Saya takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau toh sampean ingin membunuh saya tidak akan membunuh sampean. Oh, niku sikap ketakwaan niku ngoten niku sampean. Innallaha yuhibbul muttaqin wa innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Nomor 8. Sing nomor 9 al-i'zaz wal ikram. Al-i'zazu wal ikram. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum sak temene luwih mulyane sira kabeh. Inna akramakum sak temene luwih mulyane sira kabeh indallahi munggu Gusti Allah iku atqakum. Iku atqakum
takwane sira kabeh iku atqakum luwih takwane sira kabeh. Surat napa niku? Surat Al-Hujurat ayat 13. Surat Al-Hujurat ayat 13. Komplitipun A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina ya ayyuhan nasu. Lagi ayat 12. Oke. Ayat 13. Ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Surat Al-Hujurat ayat 13. Ya ayuhan nas, eling-eling menungso. Inna sak temene ingsun Allah iku khalaqna was dadiaken sapa ingsun kum ing sira kabeh ingsun dadekno min zakarin wa unsa, terdiri dari sebagian laki-laki dan sebagian perempuan. Wa ja'alnakum andadiaken sapa ingsun kum ing sira kabeh dadiaken syu'uban ing pira-pira bangsa wa qabaila lan pira-pira suku. Perlune li ta'arofu supaya saking mengenal sira kabeh. Mergo inna akramakum sak temene luwih mulyane sira kabeh indallahi mung Gusti Allah iku atqakum luwih takwane sira kabeh. Innallaha sak temene Gusti Allah iku alimun khabir. Iku alimun zat. Iku alimun zat kang udaneni khabirun kang waspada. Khabirun kang teliti kang waspada. Pun wal asiru tawi kang kaping 10 kemuliaan sing badhe diparingi Allah, jauhar syarif mutiara mulia yang akan diberikan Allah niku kepada orang mutakin. Sing nomor 11 iku al-bisaratu, diparingi bebungah indal mauti nalikane arep mati. Malah teng donya niki nggih pun. Teng donya niki nggih pun. Qala dawuh sapa Allah taala alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Surat Yunus. Surat Yunus ayat kaping Surat Yunus ayat kaping 7 kali swidak 3 swidak kali swidak 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Swidak ngantos swidak sekawan ya. Swidak kali swidak 3 swidak sekawan. Komplite ngeten sing terkenal ayate nika sing sering kita mirengaken. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Ala eling-eling inna awliya Allahi satemene pira-pira kekasih Gusti Allah, balane Gusti Allah iku la khaufun, ora ana kekhawatiran iku maujud alaihim ing atase aulia, walahum lan ora utawi aulia iku yahzanuna padha susah, padha ngresula, padha ngresah kabeh.
Tidak ada kekasihnya Allah itu yang punya rasa takut dan punya rasa susah. Alladzina, siapa mereka itu? Aulia niku alladzina amanu wa kanu yattaqun. Aulia itu adalah alladzina wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa kanu lan ana sapa ladina iku yattaquna padha takwa kabeh. Malah-malah laumul busra. Lahum iku tetep kedue ladina amanu utawa aulia kekasih Allah. Al-busra utawi diparingi bebunga. Al-busra utawi kebungaan fil hayatid dunya ing dalam kehidupan dunya wa fil akhirati lan ing dalam akhirat. Ning dunya gak tau susah, ning akhirat diparingi ganjaran, diparingi keselamatan, diparingi kemuliaan teng swarga. Mesti ae bunga. Ngoten niku pun boten diwah-wahi kalih Allah. La tabdila li kalimatillah. La tabdila ora ana gantene iku maujud. La tabdila ora ana pergantian ijolan iku maujud li kalimatillah kedue kalimahe Allah. Dawuh-dawuhe Allah, kalimahe Allah itu tidak akan ada kepenggantinya. Zalika utahe mengkono-mengkono al-busra. Zalika utahe mengkono-mengkono bebungah huwa ya al-busra bebungah man iku al-fauzu kabejan al-azimu kang agung. Surat Yunus ayat swidak setunggal swidak kalih ngantos swidak 3. Nggih. Swidak kalih swidak 3 ngantos swidak sekawan. Nah, soal busra niki kathah pendapat saking para ulama napa to al busra fil hayati dunya. Bebungah ning kehidupan dunia bagi mutakin niku napa wong? Al busra sing dijanjekake fil hayati dunya niki. Ya al busra niki napa? Wong nyatane secara penampilan ketoke wong takwa niku gak iso seneng wong sembarang kalir haram. Gak oleh dhewe gak wani nglakoni kok. Nek wong ora takwa lak wani. Pokoknya pengen banget ora mangan sing ora pate halal. Wong sing ora takwa kan blablek-blablek mawon. Sing takwa kan gak wani. Ya kok diomongne busra kebungahan iki. Bungahe napa? Nah ini sebagian ulama sami kathah maringi pendapat. Wonten sebuah riwayat saking sahabat Ubadah bin Samit. Qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaulahu ta'ala lahumul busra fil hayatid dunya an qaulihi ta'ala lahumul busra fil hayatid dunya. Kula nate nyuwun pirsa tanglet dumateng Rasulullah tentang dawuhipun Gusti Allah lahumul busra fil hayatid dunya. Wong sing padha takwa badhe diparingi bebungah teng donya niku dos pundi? Kala kanjeng Nabi jawab ya ru'ya shalihah ya rohal mukmin au turiyalahu. Ar-ru'ya shalihah tegesipun impen sing bagus sing diimpekake kalih wong mukmin atau suatu peristiwa yang sudah diperlihatkan dulu kepada orang mukmin itu. Kebungan-kebungan itu diperlihatkan dulu kepada orang mukmin di dunia ini. Nah, niku nggih termasuk al-busra, impen sing apik, alamat-alamat sing sae, tuntunan-tuntunan teng jero impen sing sae. Niku nggih termasuk al-busra fil hayati dunya. Bener. Wonten malih keterangan saking seorang rajul min ahli Misra, penduduk Mesir.
Menika matur dhateng Abi Darda. Ahli Mesir wau dawuh, sa'altu Abu Darda an hadhil ayat. Aku takon ning gone sahabat Abu Darda tentang ayat lahumul busra fil hayatid dunya. Jawabnya terus pundi? Masa'alani anha ahadun mundu sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anha. Wa qala masa'alani anha ahadun ghairaka mundu unzilat. Hadhihi hiya ar-ru'ya as-salihah ya rohal muslim auturia lahu. Ora tau enek wong takon. Ora tau enek wong takon sing ngomong nakokno soal iki wiwit aku biyen tau takon ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wiwit aku biyen takon ning Rasulullah nganti saiki Kanjeng Nabi wis gak ana. Durung tau ana wong takon sing takone ngono kuwi. Nah. Qala masalani anha ahadun ghairaka mundu unzilan. Nalika Kanjeng Nabi tak suwuni pirsa jawabe ya ngono. Aku urung tau ditakoni, ditakon sing ngene iki Abu Darda. Ya lagi kowe iki sing takon. Wiwit aku nampa kok Gusti Allah, nampa wahyu ayat iki diturunake, aku nampa durung tau enek wong takok ayat iki. Lagi kowe sing takon. Jadi al-busra fil hayatid dunya kuwi dawuh Rasulullah, ya ar-ru'ya as-salihah ya rohal muslim. Impen yang baik bisa berarti petunjuk, bisa berarti firasat yang bisa ditemui orang muslim atau yang bisa dilihat oleh orang muslim. Dan wonten malih riwayat saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Panjenengan mbadawaken anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lam yabqa ba'di minan nubuwah illal mubasyarat. Qalu wa mal mubasyarat? Qalu ar-ru'ya shalihah. Setelah saya menjadi nabi ini, pangkat kenabian itu sudah tidak ada lagi. Ya, dari soal-soal yang berkaitan dengan wahyu dan lain-lain untuk mengangkat seseorang jadi nabi itu sudah tidak ada, sudah habis. Pangkat derajat kenabian sudah terakhir, maka dikatakan khotamun nabiyyin, pungkasane para nabi. Yang masih itu hanya mubasyarat. Para sahabat matur, wa mal mubasyarat, napa kanjeng Nabi mubasyarat? Dewe kanjeng Nabi, ya kuwi ar-ru'ya shalihah. Impen sing saleh, impen sing bagus. Nah, wonten malih dawuhipun sahabat Abu Hurairah nyritakaken dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza qataraba zaman lam takat ru'yal mu'min tukdzab wa ru'yal mu'min juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an minan nubuwah. Apabila waktu sudah semakin dekat, apabila waktunya sudah semakin dekat kepada kiamat, maka hampir-hampir impian orang mukmin itu tidak bisa dikatakan goroh. Artinya setiap kali orang mukmin yang benar-benar mukmin di zaman akhir itu tidak ada yang ngapusi, impiannya itu mesti benar. Dan impian orang mukmin, wong mukmin kok ngipi sing apik. Impian orang mukmin itu juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an. Impian itu adalah satu bagian dari 46 bagian. Ya, 46 bagian minan nubuwah, dari pangkat kenabian. Artinya nabi itu komplit 40 gitu. Cara nilai itu 40. Nah,
Orang biasa kemungkinannya tinggal 9. Nah, dari yang 9 ini kali 4. Yang 9 kali 4 kan 46. Kok 9 ya? 46 bagian gitu. Itu yang 4 kayak Rasulullah kan dari 50 sing 4 kayak para nabi, kayak para rasul. Nah, orang mukmin itu hanya sak percik ya, satu bagian dari 46. Itu maknanya apa? Orang yang diberi semacam ilham lewat mimpi baik itu banyak petunjuk-petunjuk yang terkandung di dalamnya. Hadisannya dakwakan idza qataraba zamanu lam takat ru'yal muslim tukdzab wa asdaqukum ru'yan asdaqukum hadisan wa ru'yal muslim juz'un min khamsatin wa arba'ina juz'an minan nubuwah. Ya, sami kali hadis sing sak ninggilipun. Apabila sudah semakin dekat zaman kepada kiamat, maka hampir-hampir setiap impian orang muslim itu tidak ngapusi, semuanya benar. Dan orang yang impiannya paling benar adalah orang yang omongannya paling jujur. Wong ngomongnya jujur tenan, maka impian-impian dalam hatinya itu pun akan benar. Itu tentang napa? Busra, tentang busra. Nah, impian niku wonten 3. Iki cara nganu ar-ru'ya shalihah wa ru'ya tahzin minasyaiton wa ru'yan mimma yahdusul mar'u nafsuh. Pak, yahdusul mar'u nafsahu. Ada ru'ya shalihah, impian salehah, impian yang bagus. Itu adalah berita gembira dari Allah, semacam pokok-pokok berita, secara sinyal-sinyal tertentu, percikan-percikan berita dari Allah, supaya orang yang mimpi punya kegembiraan sesaat di dunia ini. Dan nomor 2 ru'ya tahzin minasyaiton, impian yang menakutkan. Dan itu adalah salah satu bentuk usaha setan untuk membuat orang yang mimpi itu susah. Baru mimpi orang muda tentrem malah bingung. Itu ru'ya tahzin, impian yang menyusahkan, yang itu dari bisikan setan lewat bawah sadar manusia. Yang nomor 3 adalah impian yang muncul dari omongan hati sing urung keturutan. Hatiku sok ngomong, aku pengen duwe bojo sing ayu, ngono kuwi suwi. Ngomong ae ning jero ati, kapan yo ndang bojo ayu. Lah dilarang ibu ngeloni bocah ayu lah, gari-gari pas lagi dadi mantan bangi. Lah niku gara-gara ning jero ati omong terus. Atine badi sampai ke kimpi-kimpi oleh badi, gari-gari ora. Niku jenenge ru'ya sing yahdusul mar'u nafsahu. Nah, dari sini maka mari kalau kita gathokne dari hadis niku wau. Nuwun sewu. Karena niki bicara soal aulia. Ala inna aulia Allah ala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lho niki apabila maknane al-busra niku adalah impian yang baik dan impian yang benar, impian yang tulus yang benar, maka sudah jelas bahwa al-busra fil hayatid dunya seperti itu hanya diberikan kepada para aulia saja. Jadi ar-ru'ya shalihah sing iso dadi bunga itu diberikan Allah hanya kepada para aulia. Mengapa begitu? Karena wali itu orang-orang yang
belajar berusaha terus menenggelamkan hatinya, menenggelamkan rohaninya, menenggelamkan seluruh aktivitasnya, tenggelam di dalam zikir kepada Allah. Ya sudah barang tentu orang yang seperti itu, maka ketika tertidur pun di dalam hatinya tidak ada gerak-gerak lain kecuali gerak refleks zikir dan gerak refleks kemakrifatan yang sudah dilatihkan sebelum tidur. Maka sudah tentu orang yang punya kemakrifatan kepada Allah di dalam hati tidak akan mendapatkan apa-apa kecuali yang benar, tidak akan mendapatkan berita kecuali berita yang benar, termasuk berita yang lewat impian pun pasti berita yang benar. Mergo pantulane hati itu terus dienggo zikir. Apabila seorang wali kok ngimpi atau ada impian yang diimpikan untuk seorang wali itu, maka impian-impian itu adalah busra, berita gembira dari Allah Subhanahu wa taala kepada wali itu. Nah, Imam Al-Khattabi ketika menjelaskan tentang hadis yang berkaitan kalih soal impian, panjenenganipun dawahaken taukidun li amri ru'ya wa tahqiqun manzilataha. Ingin apa kok ngoten? Wa inna ma kanat juz'an min ajza'in nubuwah fi haqqil anbiya duna ghairihim. Wa kana anbiya alaihim yuha ilaihim fi manamihim kama yuha ilaihim fil yaqdha. Jadi mengapa impian yang soleh itu hanya sebagian aja dari bagian-bagian kenabian, dari bagian-bagian kenabian? Karena apa? Karena para nabi itu diberi wahyu oleh Allah Ta'ala ketika tidur maupun ketika tidak tidur, itu sama-sama namanya wahyu. Tapi kalau orang biasa itu kalau nggak tidur atau kalau tidak mau melepas keakuan lahiriahnya, maka nggak akan dapat suatu nurun nubuah, cahaya kenabian, walaupun bukan pangkat kenabian. Cahaya kenabian itu tidak akan cocok, tidak akan sesuai dengan dia kalau itu bukan nabi. Sebagian ulama malih dakwaken makna hadis bahwa impian yang soleh itu akan sesuai dengan kenabian bukan karena kewalian atau mimpi yang benar tadi itu adalah bagian dari kenabian, bukan. Ala muwafaqatin nubuwah la annaha juz'un min nabuwah. Pol-polane impian itu sesuai, cocok dengan kenabian. Tapi itu bukan berarti satu bagian dari kenabian, bukan. Tegese kok terus wong sing sering ngimpi petuk ngono terus berarti iso punya derajat kenabian, enggak bisa. Imam Al-Khattabi dawakan tentang niki, tentang soal impian itu adalah satu bagian saja dari 46 bagian tentang posisi kenabian. Jadi cara nabi niku bobote 50, maka yang diimpikan selain nabi itu hanya 1/46. 1/46, kemungkinannya itu hanya 1 dibagi 46. Dan niku baru ada hubungan dengan kenabian. Ketika ada pertanyaan datang Imam Khattabi, terus pundi to mimpinya orang mukmin yang soleh, mimpi yang soleh itu kok hanya satu bagian dari 46, itu ngitungnya dari mana? Ngene ngitungnya. Kanjeng Nabi niku dados nabi niku 13 tahun.
menurut kaul sing sahih 13 tahun teng Mekah nggih menurut kaul sing sahih wa arba'ina juz'an min wa kana lika bisitati asyurin yara fil manami al wahya. Nah, dan sebelum itu sebelum apa? Sebelum jadi nabi, sebelum jadi nabi 6 bulan sebelum beliau jadi nabi itu sudah mimpi dapat wahyu setiap malam. Nah, berarti itu fahiya juz'un min sitatin wa arba'ina juz'an. 6 bulan itu pinten 6 bulan. Wakila innal manama la ala ayakuna fi ikhbarun bi ghaibin wa huwa ahadu maratibin nubuwah. Ada yang berpendapat demikian. Tidur itu sangat mungkin mudah menerima kabar dan berita kegaiban. Dan menerima kabar kegaiban itu adalah salah satu bentuk penampilan kenabian atau derajat kenabian. Wa huwa yasirun fi janibin nubuwah, itu sangat enteng, sangat ringan dibanding dengan pangkat kenabian. Dan li'annahu la yajuzu an yab'atha ayat bi'athallahu ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan yasra'u syari' wa yubayyinul ahkam wa la yukhbiru bi ghaibin abada. Dan sesungguhnya tidak mungkin ya Allah Ta'ala itu mau mengutus lagi ya ayat Allah ba'da Muhammadin nabiyan. Allah tidak akan mengutus seorang nabi pun setelah Rasulullah ya, setelah Rasulullah yang mengerjakan syariat, yang nabi yang menyebarkan syariat baru setelah Rasulullah, yang menjelaskan hukum-hukum seperti Rasulullah, setelah itu tidak ada syariat lagi. Syariat sudah bagus. Wala yukhbiru bi ghaibin abada. Dan itu tidak boleh mengabarkan kegaiban selama-lamanya. Nah, apabila jadi setelah Nabi itu walayuh baru bi ghaibin abada, berita-berita kegaiban itu setelah Rasulullah tidak ada lagi, tidak pernah diberitakan lagi. Maka kalau masih ada, fa idza waqa'a li ahadin fil manami albin yakunu hadzal qadr juz'an minan nubuwah la annahu nabiy. Maka ketika ada orang yang mimpi cocok, itu pun tidak akan mampu menjadi nabi. Karena impian yang cocok itu hanya bagian kecil. Juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an. Hanya 1 di antara 40 nilai-nilai kenabian. 46 nilai-nilai kenabian. Itu soal lahumul busra niku mawon. Ternyata lagi wawane kita digawa. Dan wonten malih dipun terangaken wonten tafsir ingkang nafsiri ayat menika. Innal murada bil busra fil hayati dunya ya sana al hasan fil akhirah wa fil akhirah al jannah. Dan yang dimaksud busra itu enten sing dawuh ngoten tentang kitab tafsir. Yang dimaksud busra di dalam kehidupan dunia, bunga seneng, gembira, tapi dalam kehidupan dunia itu apa itu isinya? Yaitu as-sana'ul hasan, pemujian orang, pujian orang. Di dunia ini salah satu bentuk kebungaan. Wa fil akhirah al jannah, dan kebungaan di akhirat adalah surga.
Nah, apa ada hadis yang menerangkan demikian? Nah, hadisnya wonten dipun riwayataken dening sahabat Abi Dzar qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ara'aitar rajulu ya'malu minal khairi wa ya'madu nas alaihi qala tilka ajilu busral mukmin. Kanjeng Nabi terose sahabat sing tanglet dateng Rasulullah mongke jenengan kersa nerangaken lenten tiyang jaler sing ngamal kesaenan. Tapi ngamal kesaenan ini kunjur piyambake dipuji tiyang. Jadi piyambake ngamal sae nggih ikhlas ngamale. Ngamale nggih ikhlas nggih sae. Terus manten setelah ngamal ikhlas nggih sae niku wau terus disenengi tiyang, dipuji tiyang. Terus pundi ngoten niku sahabat. Sahabat Al-Murad bil busra fil hayati dunya adalah pengalem ya. Dawuh Kanjeng Nabi, jadi ngenek wong ngamal apik tapi terus dilem wong akeh, tapi nalika ngamal gak milih apa-apa lho nggih. Nah niku dawuh Kanjeng Nabi tilka ajilu busral mukmin. Itulah kegembiraan yang akan diberikan orang mukmin yang sudah diberikan sekarang. Ya. Wonten malih keterangan saking Imam Nawawi, Syekh Muhyiddin An-Nawawi. Sampai dawaken qala ulama. Wonten ulama ingkang dawuh makna hadhil busra al-mu'ajjalah lahu bil khairi hiya wa hiya dalilul busra al-mu'akhkhara lahu bil akhirah. Yang dimaksud busra, kegembiraan yang segera disarasakan di dunia ini, al-busra mu'ajjalah, kegembiraan yang segera bisa dirasakan di dunia ini, itu wahya dalilun, itu merupakan indikasi, itu merupakan tanda-tanda yang masih belum diberikan, yang tanda-tanda apa yang kegembiraan yang sejati itu ada di akhirat. Nah, kegembiraan di dunia yang sekarang diterima itu hanya tanda-tanda saja, sebagai petunjuk saja. Sesuai kali dawuhipun Allah ayat Quran, busrakumul yauma jannatun tajri min tahtihal anhar. Busraku utawi kegembiraan sira kabeh, utawi kebungaan sira kabeh al yauma ing dalam iki dina. Dina ndi? Dina ning donya teng akhirat. Nek donya ning donya ya kangelan pandang gak iso bunga. Kegembiraan yang sebenarnya kegembiraan sekarang ini adalah jannatin tajri min tahtihal anhar. Itu adalah surga yang dari bawahnya mengalirlah taman-taman, mengalirlah air kali yang jernih. Nah, wadil busral mu'ajjalah dalilun ala ridallah alai anhu wa mahabbatu lahu. Ridho yang kegembiraan, kegembiraan busra yang segera bisa dirasakan di dunia ini, itu merupakan bentuk bukti atau dalil tentang ridhonya Allah. Wa mahabbatu lahu wa tahbibu ila khalqi. Ya. Itu ridha Allah, kecintaan Allah dan senangan Allah terhadap daging. Terhadap daging. Iya toh. Bisa daging pun ya. Wa hadhil busra mu'ajjalah, kegembiraan yang segera dirasakan di dunia ini, kan? Ini adalah sebagai indikasi bentuk pembuktian tentang ridho Allah, tresnane Allah, dan wa tahbibi ilal khalqi, dan caranya Allah memberikan sebuah kecintaan kepada makhluk ya seperti itu. Wa tahbibihi ilal khalqi. Kama qala summa yud'u lahu al-qabul fil ardi hadza kullu idza hamidahu nas min ghairi ta'arudin minhu li hamdihim wa illa fata'aradu ma'munun.
Summa yudau lahu al-qabul fil ardi. Maka ketika dia sudah ada tanda-tanda dari Allah, tanda-tanda dapat kegembiraan itu, maka tanda-tanda itu akan sebagai indikasi bahwa amalnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu semua dikatakan bagus, dilemuang dianggap tanda-tanda diridhoi Allah itu kalau ketika beramal tidak ada niatan untuk dilem wong. Dan nalika ngamal panjenengan niat dipamer-pamer uang ya enggak ada artinya apa-apa, paling malah jadi fitnah. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah fi ni'amahu wa kafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.